Babbu mi portat a bingia po dd'agiudai, deu depia poi beni su sramentu chi ndi segàt conca cun conca, ma tenia tempus de ddu castiai cumenti pudàt sa bingia. Si pigat a passioni, si setziat acanta a su fundu e decidiat si fai u' pudoni o fai una carriadroxa. In dogna fundu nci fut unu stùdiu, su stùdiu de cumenti ddu pudai. Babbu narat sempri ca su primu chi iat pudau fut stau su moventi e quindi iat sempri pentzau ca totus nci podeus arrennesci, bastat a castiai su chi si fadiat. Poi Candu sa bingia scapat e bidiat is tronixeddus de s'axa, po issu fut una soddisfatzioni manna, fut unu spetaculu, a biri is giuabis de mora, de bovabi, de nuragus, de malvasia, tres o cuatru fundus de avopu. E poi sa mata de su pressu lullianu, is matas de figu birdi, is matixeddas de obia, immoi est diventau s'olivariu nostu e a giru totu is matas de mendula, unu spetaculu diaderus.